ពុទ្ធរតនាងធម្មរតនាងសង្ឃរតនាងអ្នកមានមិសុមមកស្ការថ្វាយបង្គំគុណកៅទាំងបីដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាដល់កំពង់ពោះនឹងសូមចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រសរីគ្រប់គ្នាបាទជាពិសេសគឺលោកយាយបាសការសាយជ្រុនបាទជាម្ដាយណាស្វាយរត់ สายจุนอ๋อนั่นลูกตาจีสวามัยอ่ะนั่งเอาเลือกไม่ได้เด็ดนั่นลูกตาสายจุนให้นั่งลูกยายสวายรุนจีเพริยาได้กุมพงเมียนจุ่มเงือป่ะให้คนเจ้าประสรีเมียนเดสรีสายสวด นั่งไงสายสวัสดิ์ป่ะป่ะให้ลูกสายเดซินเจซินนั่งไงให้นั่งโกนจ้าวโปรสเรย์โดยอุบาสิกาสวัยรุ่นเจียเพริยาเจียมาได้เมียนโรเกียเปียดเจียตมงนป่ะเมียนเจียจมเงือกาย คนประสริกรนึกระลึกเคยท่าไอ้เนี่ยมาได้บานบำเพ็ญในบนกุศลให้นางบานสมาเตียนสัลสดับปทอเชียกิจกรรมดอชีวิตพอให้บานเรียบจำเถื่อจีกรรมพิธีบนจำรานไปชนไงนี่ได้เมียนในมวลประสังมาปีวัดทมไอ้นะบุญอ่างไอ้หลังมิงนั่งไงพอ ให้เป็นในจีเปิลสำหรับเนื้อปทอให้มุ่งนั่งสำแดงมากระนั้นจำเรียบยันโยมทาการสำหรับโทดาวิสิกได้กรุบนั่งเมียนในทาตั้งจัดสำหรับอยุลหรือไอกาองคุยยันโยมไอองคุยอย่างนั้นไอแต่สรุลบอดเชิงกบ้านจังสันโดกบ้านจังเป็นกบ้านจังสเปียกบ้านได้เจาะกบ้านสไลเพียบสำหรับธรรมะมาไอสไลเพียบ มันเนบเนบไปนะยังนาก็ได้ไอ้แต่สรุลละปีพรัวแต่การนาวีอัดสรุลยังดับตัวเบียเมียนตุกเวตันเดียจึงการบอดเชิงอยู่ตัวเบียจบเชิงตัวอะไรแต่ตัวแบบหนึ่งการเมื่อระเบียบสอมรุมมันสอมรุมนั่นจึงการยังนึกสนามบอดแบนได้จบเชิงให้เป็นได้ยังเมียน อุบาสิกาสวายรุ่นได้เจียเนี่ยจุ่มเงือบให้ก็เจียร้อมระบอยยืนตั้งอักเนียได้จุ่มจุ่มเนียในขนมตีนี่ให้ตามอยู่บอลระบอยโกนคือเนสเรย์สายสวดจังอ้อยทมาสัมได้ทบดอยประดาวจุ่มปู บาสิกาสวายรุ่นปนแต่ทั่วมันเป็นเลขณะปิเศษสำหรับบุคคลนามันเนี่ยเทียบเปิดเตอร์คือสำหรับสัตว์โลกต่างอ่ะนี่มันกรันธาปรบบุคคลเจียเหตุโดยเจีย สมัยพระสมัยสามปุตตะองค์กงนั้นยังทรอบลือเรื่องราวนิตยันเกียรติฐานในปองปรบจุ่มปูนั่นนี่นั่นนู่นปัจจุบันยังสดับจุ่มปูเปรียเกียรติฐานนู่นแต่มาดองคือมันเจียซาเทระนะสำหรับบุคคลนาเตอุติหะธาปรบจุ่มปูจะกบาลเทจังเต๋อจังในเยี่ยมปีใจตนา การสำหรับสัตว์ไอเจดาวนั้นได้การนุ่งโลกจีเปรอะอรหันเฮ้ยโลกเงึดพเนจแล้วก็พเนจขวักพเนจไอโลกจงกรมเจ้าลังเจ้าลังตัวก็จอนสัตว์ไม่เพลียงนะสลับจราดโดยตัวพิฆาตตัวตัวก็เกิดทะลุนั้นเบียนเจตนาสำหรับสัตว์ปัญญาเทียบปัจจุบันดังไง ไอ้พระองค์สมได้เจียเจียดอกเจียเรืองเจียดาวตัวปนสรบเกียร์แท้พระองค์สมได้ค
cứ trâu sầm rập manu cục nề chỉ biết manu bộc bèn cầm bia thò mề chẳng thua thằng lái biên chặt chỉ bật thiền thà bật chặt cất lõ nề dây có lõ thôi có lõ thì chặt cất đã cọ thôi có cọ nề dây có cọ bây giờ đọ vô thì kia thà đằng máu cứ sầm rập sạt lục tầng o nề nằng phải còn ta hết ấy ban chỉ bỏng sầm đài thua nâng đợi miên rương bộc cố giang nề mũi giang nô mũi tập nọ rương khai tiệt bề đài miền nè chùm ngừ ưu tiên ho đôi chia bề đài miền vì khọ song mà ông niềm bồ tệ quạt tạ tê sật thề rạ chùm mùa lốt chùm mùa tê sật thề bần tay đôi xa lột miền chùm ngừ chùm ngừ nâng chùm ngừ thông hồn lột buông bài chứ khluôn lột nâng cứ thà buông bài pinh tại khluôn nâng hay rồi hốt đo đậm báo nâng vừa si từ đó nông chạy ăn từ tiện chẳng tới vì miền khăn sợi trên bị riêng cài nâng đậm bố miền bị khọ sóng nâu chui mờ đó còi máu đo từ vừa khăn nâng vừa sợi về tới kia rột chào lọ rột chào lọ tới Bresama Samput phóng con niềm môn tâu mơ đòi phóng ảnh và nông niềm chia Bresasda phóng mình lẹ bằng nâu sơ quân chia xa vẹ bỏ bỏ ông ấy nó phê đây bỏ ông tự đó bỏ ông có chặt chay vô chỉ vô vô ấy để bỏ lại nâng bầm rong vô tự bọc bè non khơi có tự tu vô bì bỏ ông tới có tự bọc chùm nua ai bỏ ông ai bị khổ à, đâm tự cái đầu lê đòi tự một chú khá đâm bây vô một chú mục lập bùa rồi bỏ bị khổ nâng hãy Bresama Samput bỏ ông trung cho nó chết bị khọ đại miền áp biệt nâng bỏ ông xâm đánh bỏ thua bỏ xâm đánh ông bì kia tha mũi đại xâm đánh tha ạ à, chỉ rằng vẹt tầy giang ca giáo bạ thờ vâng ở tầy xế sử tệ chọt thua bê tầy về nhiên nâng chỉ đào ông nâng đào rồi về bọn nước tây từ lưu của sông dùng một sạt xì bên này thiết bích thô nước kia mình sầm rập dùng một sạt xì chẳng ai mệt tên tới cứ chỉ thô sầm rập bị cha rồi nà chỉ mê điên để bảo ông sầm đại thà cài ní hả mình nở du phần màn lái tại miền bình nhiên prà từ hái chỉ cài kỳ bỏ chào con đường đi sừng cọt nở lưu đấy đôi chỉ ông cọt áo ruột bị giỏi thầm miền con tay bảo rốt chùm bị khọ năng mến bên tay chỉ bịa tu tự sầm rập dương từng ọc nè bảo đôi chụp bên đi hộp bàn xì ca miền chung ngư hay dân từng ọt khả nâng của mình mình thọ ọt đếp bằng chư xe tích tu chạy chân và hai mình bọc quạt thà nẹ chư miền chung ngư bà chàm khá luôn nâng bất chìa trâu xa lạp môn nẹ ọt chư nụ tề bàn chìa kia thà nâng bị trâu từng ọt mình này ta cài nâng tạp bạc vì nhiên chào lại mình nó nhận nhóm từng ọc này cả dương từng ọc này tập bạch bình nhiên từ nâng còn là thật đôi những cột ấu hay bình thiết bất bình chừng rầy chừng cột ấu thật thiết cột ấu cái ai vô tục một con này con nụ rưu cửa vô màu đột ấy chùm ảnh bài bán bình để riêng cài ní mình miên tầm lấy mà nâng ông cột ấu phòng từng ọc này hay dương mơ nếu bây đại bệnh sáma sám bút bỏ ông sầm đài bịa nâng bịa nâng và dân bảo bịa nâng vì miên đầm lấy sầm rạp tay nẹ nông mà lấy xong dương vô một bà lành cao thế mình đấy dương vô màu để dây dương vô màu bị trà rồi nè lành cao thế bần tế còn là thà bố hai đã vây và rốt nẹ nè bàn dư bỏ ông sầm đài bần đồ rõ bịa đại bỏ ông sầm đài cứ chìa mê riêng tu tư mỏng à vô màu bị trà rồi nè cực nè bàn chẳng ấy bàn chỉ kia thà đọt đài lưng chôn cá bỏ ông bảo bộ quân mà nẹ thế bần cái mà bây giờ hắn đợt tây vô tụ bảo nè đợt tây đòi bộ kiện đôi bây giờ xa mẹ xa một chân ba phần này bình lưu bà nhà bọn nè đợt tây nó ngồi khơi nó sẽ trả thù đại nâng chẳng hay lục miền bật tây ọp ôn miền này thà cọ cả đầu đại xa miền bây giờ xa mẹ xa một bộ ông màu xâm đại anh thù vì bộ môn nâng lục áp biệt cái nước về áp biệt cái hay đọt trâu kỳ rốt cháu anh đang bị áp biệt phải lâu chặt mùi tiệt
bị pro chủng ngữ về miền pì rương đó chỉ à biệt lời cái hơi nắng à biệt lời chết nè hay chủng ngữ đại từ tuần truyền riêng cái mình ai cái prai ban nắng dương lần hai thay về miền tục làm bạ chạ rục lời cái giang nè vấn đề bây giang tiền nó về ai chạ rục từ đó lời chết ai bây giờ xem ai xem put để bỏ ông để muốn tự toán nó bỏ có bỏ ông trung triệt thay chủng ngữ nó mình ai à sạc bài một vĩnh bên đây à vậy để bọn bật tiền áo cứ chia bán chừng người phải chết nó đào tiền lục bàn nơi hiệp cọ cái đầu phải chết chân tức trong sự tệ sự đạp thua lẽ bằng nơi sự cái đây à lầy nó không riêng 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 cay rồi bỏ lục nưng để lục biên ca bỏ rom cần đôi cần đây đây xa biên nè rót chào lọ chân tới cứ đây xa lục cho chuẩn bị nâng rụp riêng cay rồi bỏ luôn anh không cho chuẩn bị nâng bộ cần nè để thọp tề small small chỉ mùi khnì hơi tì bằng phốt kì chào lễ chân tử con đọc bê lê bê xa mẹ xa mẹ xa mẹ chân tử lộn miên ê các cả ta chật nâng cả làng chật đại miên à rom tài mùi miên đề chật mùi kết rương tài mùi bắt đầu từ lời thô để bê xa mẹ xa mẹ xa mẹ xa mẹ chân tử lúc đó đọ chân tử rìa kẹt khơi khơi rụp nâng chìa rộp bọt đợt tì chỉ là bỏ được tí lên nhà lấy tự đo từ lên nhà lấy à phép sư chặt nâng lên miền này đại dương chỉ vật thôi chuôn nâng cứ thà phép cho đám dương sư tiền plau cai hết dương thèm sư tiếng plau chặt tiệt nè chẳng ban chỉ bọc cô môi chùm nuôn sao mày ra sao mà sầm bụt nâng có đôi chỉ sao mày ấy lâu đấy nè đại bạn để bạn thua vô thua chỉ bạn thứ chùm ngữ khá ai chia từ vinh đời xa ông này chặt nâng khẳng bị pru rốt vì sự một than xem xét vẫn là sở hợp tâm biên tập buôn sự một than này sự một than bên đây ta hai năm ở cả nó chỉ mua là hai năm ở cả ta sự một than đâu khác cả vì cầm hà thật cầm mẹ sự một than á à biệt thế à biết cả một tí nè âm vì cầm hay à hà ra sự một than này à biệt thế à biết cả một tí à hà hay ưu tổ sở một thà này áp biệt thì áp biệt cả đồng bì đầu bì cả prai pru là cả sự thiệt rước của rục chlong xem xem hay nâng chất tạ sở một thà này áp biệt thì áp biệt cả đồng bì vì chất này phong đài và hay tầm nguồn plau chất đài đài miến cứ vì miến bị chân sẩn thà này chúng ta dùng bìa thì mơ kì nó ọt chư khayom chỉ nhẹ chư rư thà chất tầm miến feeling cần đau chân đài vân tay mùi tiệt về tận nơi đây về cướp sừng cọt nâng đền này của miền đài ưu tiên họ thập về về chư về về chạ rục về về chư khăng nâng ở miền đền này hàm bàn này nâng cứ trâu tới chư chia thòm mà đá trâu tới chư chẳng còn thà lai dương chia bỏ thọ chuẩn xong bấy tay à bây giờ bộc cốt về để lộ miền chữ ngữ à rom chư feeling chư nâng miền đội khnề smile khnề tầng ở nhận nhôm cùng kịch thà ô dương chỉ bật thổi chưa nó bị chư nó chư khăng á bờ sân chỉ khai chỉ ở đây một cốt và hai chỉ lên chư cùng vô lần chẳng túc cả về tình nghĩa miền đối này mơ đôi chỉ bè sợi bót bỏ ông chỉ bè là hoan mình đấy còn tại bè đại lục miền ở biệt khăng lục thuệ chiếm hái miền nẻ su tha ta lục cha ai trom bàn tê lục cha miền ca bờ bờ từ giang nà hái ban lục tha nông khluôn trong cả nà nông đôi lùm bè chả chẳng chẳng bên đây thả ca chư nâng bè rò hôn cỏ đói bộ thuật chuôn cỏ đói chư đối nè túc cỏ về tình yêu bẩn na cứ bẩn đăng đôi nè dân cùng cùng che tay cất tha bờ sân chỉ khai chỉ bè ở đây giờ bộc cốt khai chỉ nè vô cho bà thối chốc chư mình mến nè riêng chốc chư ở miền nè rụp cai chỉ sầm bộc này rồi xong bấy tại bè sa ma sầm put co bọn chư đối nè bọn thề bè lộ hết nè môn đăng bè nạp biên bọn thề bè nạp hết ban bóng xâm đánh thập bà rạch chân nằm bị tiền rụt bằng rô kẹt nứt thêng bà phêng của nàng phê chế tệ bồ đi xoan tê hóa mẹ ra nằm tăng hệ chi bị tăng bà rạch chân nằm bị tiền rụt bằng rô rụt ní chỉ ti bà chung cho nây rô rô ấy khá rô xuất rô thlam rô bộ viên rô rô miền nhóm rộp rô ấy khá miền ấy chư nâng miền thầm mình chư thầm mình miền thầm mình chư thầm mình áp này thầm mà ngày bút này thầm mà quen này cái hạt wisdom teeth mấy tôi đại chúng wisdom teeth chẳng tới năng chừng rai sừng ấy mấy đấy tham à ọt đằng năng à tham mình toal bên này bị wisdom phải tập nhà đấy mấy này năng
wisdom nó bây giờ bao quanh năm còn mất phải ta bản nhà nè ai ai được bà nó việc việc che việc chà thôi bộc lộ ở dân đâu mà sống ấy mình đã chẳng á chúng tôi hàng wisdom taste nè nè việc chà tiếng thôi dân đêm luôn mình vô thời hay đấy bằng cái bài viết wisdom taste nè nè sầm nang đấy ngày ní màu nhận nhôm muốn muốn thằng ngày thằng nào về và rồi về cứ màu màu tem cả thế nè nè hay à, tận môn nó có từ sầm đai này nè tận môn à thế cọt chư đài nó để cọt miền trung ngư cọt chư sát tới trung ngư đài cả chẳng đài nên hai bên này cọt sắp thua pram chân em ơi hay cọt miền tiêm tia ấy đọc với cọt yul cọt prom á sầm khăn này cả lại prom nè hay cọt cần là chọn chụp mà to là mặt đong chẳng tư hay mà nó có bàn dọn nhà theo mặt đong có mình bọc cọt ấy cái lột mà tận đây ngày nát mà tôi mới cọt nó về tiền à chào thề bà sợ chào thề vợ hãy quật miền ca chùa đăng tràn đời xa bàn sẽ đạp chân tới quật quật chư không luôn nó cứ nâu tới chư chân bên thả ô nẹ sẽ đạp thua nó chụp chư còn vô chân tiệt đó nẹ tê sẽ thua nó lên chư còn bên này thật mà khỉa bởi những dây bị tục nó nhìn nhau tao đang thật mà khỉa tục đòi thom mà chết á tục đòi thom mà chết cứ tao thật mà khỉa cái này nhận nhôm vô cả lại năng nhận nhôm chụp nhẹ pha altero kru và cái ấy là này tí đây tục đây thôi mà chia tục ấy tục pro ca cả tha thể chia tệ tục thì nè chia tệ tục cả bao dương như hôm tới gặp pe để slap đặt cho lên đằng pe cả dương ở trăm đằng ở dương ở đằng tới tụ bay dằng nát pe cả dương ở đằng này mẹ nói tằng ở cái này cả dương cả đó nè này vấn đề dương dương kinh cha nam ở sạch để nơi khẳng khăn hay cao trình máu bà cả sự thiệt hàng cao hay sạch cháy tìa rụ để sạch cháy á nên là xong bây giờ tập báo dưới thọc tập báo đã bê tớp để chia cả lãnh nó sạch nó sẽ đáng á bà tớ sử dụng mày nè nên là nên là bà miên ấy ở cột sầm ràng đối xuất của bà này à đấy á à nhận nhôm mới tập phanh dương dương ba cái đó thằng ngày phanh là thằng ngày khá dương dương đi dương chăng thằng ngày ôi thằng ngày đi hành tới dương ba mới thằng ngày từ bốn á mệt đấy chăng phanh này á chăng ra phanh này là bỏ để về sạch về chảy hay mới tiêu độ cao từ bốn miền bắc phanh này rồi nè ok hay cao từ bốn miền tiêu độ na cao bỏ nhầm mày mệt đấy miền nhầm ấy vì miền tây dương rồi cả dương ở chảy và bầu dùng chính cái tiệc cặp bài cụ đã dùng tiệc lại bị cô nâng à miền trăng tiệt nâng à nâng à nâng à nâng à và tiếp tục bên là tháp tam thô đấy để sầm đài thà để cao trên màu nâng hạ đôi chia thơm đỏ đỏ tối thấy tầm đây miệt thôm nâng sầm róc trên màu về rồi loạt sạch chư vàng ná tiệt độ để cao trên màu nâng chẳng bạn khẩn thay dân về phần ai dân khu này nó về phần ai bắt đầu chỉ tục cắt máu mình cắt máu bị độc bỏ sạch nó bị đòi máu đòi độc bỏ mình sạch chỉ tục xem ai cái này sẽ đánh còn chẳng sẽ đánh nát tôi cắt bị mía sẽ đánh nát tôi cắt bị bệnh nhau sẽ đánh nát tôi cắt bị cà của lạp cắt máu bị thì cái này mình sạch đôi thì cái này là ngay nên bạn lại bạn lột đòi chiêm đòi cứ mình tự chẳng o cái này mình chẳng ấy nhận nhau nên là côn sẽ đặt cái đòi ấy cái đòi thiệt bớt nó bằng dưới bị chiết đại ca láng khâm yên sẽ đặt khâm yên mình trầy khâm yên ấy ẩn miên này sẽ đặt trầy nó còn là sao nó mọt đi ẩn miên sẽ đặt ẩn miên mình trầy ẩn miên nẹ bù ẩn miên và sợ ấy thế cao máu nó ngàn nô cột được khnề đằng ngó mấy nữa smile khnề đấy cao máu smile khnề cao máu hói chà chia rìa tục nếu dây bị tụt đòi thom mà chết nhận nhôm trơn sạc xa ở khơi thật smile khnề chia tiệt tụt có miền đôi khnề chiều ria tụt cha có cha đối khnề nhận nhôm mơ sẽ thấy cả hai ở đây mê đặng non bị phục lộ và sân bảo biểu miên sấy đầm bay ca pia của mỗi cha ba nó kịp prom slap đây kịp prom cha đây mình prom thì
nên prom thì maha sẽ thay maha mua lật thôn ấy cả đôi có ăn miên tháng năm ná đầm bấy lép ói đã sao với mình chả bàn đại sma cái này à tụng bây giờ tham bị môn mà chưa mở đường u không á đường plà song khai á tụ si plà song khai ở dụ ở mặt tạ kha thì kia chọn tụ si sạch thang trên đầm bấy bày sai với kia chọn si sạch thang trên ấy chết là chưa tham á chưa thầu u không nó khăn men chân đó chết là chưa mơ môn bua tham mơ lăng mà giúp tôi plư mơ sờ róc mơ đường u không đó như chúng ta khởi nhất u không á nè xòa u không nó sun u không á để pro sun nè ngay ấy đó men tên từ mơ tu u không men tên chặt chuyện ngò mấy na lỡ ngày muốn khởi kê kịp sai anh pi u không lấy tăng bị chăn năm bảy chiêng nó cả nó còn đâu có mình ấy ngày muốn khởi kê chinh không po làm miến đó mơ một u không men tên men đôi ở song khay nè ót ót nè tu mà chặt nè đa tu u không nó lột chẳng lành rồi vậy nên con tay chỉ riêng và nó ai vậy nè hay bây giờ cứ thảo chào tới chờ đôi chỉ riêng đi tiên tha bờ ban si sạch thang chén chỉ vẫn à mặt tặng ưu ti hòn chẳng phân xua tha pe cái si sạch thang chén nữa thang chén ngọt vậy pe sầm lạp thang chén vô sạch thang chén một bò thì phô nữa thang chén sầm lạp vậy mà thay chụp dây piẹng ngọt tí thằng mình tầm sàn già thật cài người muốn ăn màn vậy bà sân chia thang trên phụ cái miên chỉ vật à mặt tạ nâng bán nẹ đá bò để phục sạch thang trên nâng chỉ vật à mặt tạ đài ưu tiêu hoa tha cắt sạch thang trên mà đông mò đồ huynh tạ đài ưu tiêu là cắt sạch cả phun tay mà đông mò cắt dùng mà bò để phục cái sạch nâng vì riêng mà đốt muốn hay ọt slap ọt chết slap à nâng vừa xong tha nẹ đá bò để phục thang trên nâng và hai chía mình slap mềm vấn đề bơ sầm lạp thang chê vô thang chê được ngầu hay vô một bò để phục thang chê sầm để sầm hay nẹt bò để phục nó rùa là hột cả đấy nè cứ chào chào đấy nè hay đường nâng tăng pi sầm mai môn bè sầm mai sầm put nè bỏ ăn để tiền pi đường cả ngầu có pi đường cả ngầu nó là dụ về nha hay mà hay xây rồi bỏ sạch đạch môn nâng thlop sụp bân khinh cả ngầu nâng hay chọn ban cả ngầu nâng nức cả ngầu nâng là hốt đó để trừ sầm nè ngài ai đó chẳng sẽ đạch môn nâng khăn ở miền priêm nà đại chạp bà này bị bố cơ ngọc nâng đa tờ nà mô nát tay anh tay phải giặt tay anh tay phải giặt miền môn ấy xâm rạp ca bia thức bên là thiết bất bởi vì nâng mơ tớ cứ phải giặt nâng ai hay đó tay khăn cơ ngọc nâng có cha đã răng mê thá ba nà nà ban si sạch cơ ngọc nâng ban chỉ vật à mặt tạng thầm nước lưng ngôn nước mềm tàn lâu thế tăng bị đau mày ai đau pel còi máu sạch to máu tiết oi priên từ chập cả ngọc nâng máu bên là vị thi chập giang bị xét cứ cái prau thân nhẹ vô cả ngọc gì tàu chẳng mình tha bồ rock là hắn chung cùng từ tranh đây sợi sạch nâng vừa mình khó thế cả lại nâng sọp đón chinh từ nam biên smart đây smart chỉ thua hết ban chinh tứ lực nâng kỵ đạ cả ngọc nhi ơi lần nếu mình ấy từ rô plik luôn từ đó chọn tẹ bạn chọn tẹ vô màu mà dễ cắt đọt về vô máu và là đường nâng dây thà cả ngọc nâng chạy này dây và làm chạy mềm mềm cũng đây nhà tham tham mà đăng này nâng à còn là thầy bây giờ vô chưa cả tẹ bán của vô tới đó giờ là đường dây mình dây mình bị nào phải chạy bạn này ấy đọt về vô máu sẽ đặt nâng mình đặt chặt sầm lạp bò để phố pru cả ngọc nâng sẽ ạt miền rôm đôi mè sắp tới cả ngọc nó đi dây rồi sẽ đạch nằng bò bứt bây giờ mà thì tệ hạt ấy ban chỉ bỏ ông pra ở kia tôi chập tu bằng cố máu bán rải rạp rạp chân thèm mong phí dương bán khơi chùm na rồi bò sẽ đạch ông muốn thá nè na ban bò thì phục sạch nè ấy những ban chỉ vượt à mặt tạ cả ngọc nó sao ấy mong cả ngọc nó thà mà hà riêng nhóm sông xua bằng tích ban ấy bàn ưu tiên hoa tham à hà riết vô sạch tu bằng cung vô tư sỏi tu bằng cung khuôn ai để chưa mà cha sạch nâng slap ọt nè slap ấy cả ngọc nâng có tha bà rìa chia bà bà nhà nhiên bằng tịch hãy cứt bì cha rà nà mơ cho tha cho bà nhóm nè đai chưa mà cha sạch chiêm tiếng mù nâng á
trâu slap đòi xa cái body poke từ hơi thưa mấy đừng ao nhẹ để con để body poke nhóm đang khai tới chia chỉ vượt âm tạ bàn nhân nhóm cha nam à đại đừng có miền smart ở đây lang thang ô ai mà là ngon mềm có lên cả ngọc đang từ bình thở được chưa này mai trong để dây tha túc đại smart này cứ chỉ riêng túc này đại căn để cha trôm từ nứng mình miền chia thu ạ xa thì là nè sầm rập là nè để hay chư được khi này chẳng đại khi túc thao mà chia chia thì túc chia thì túc chia thì túc sầm manh du này hay tụ bay tham mình tê của dân đăng này bên là cái này để dân đăng nứng đăng không còn bật mũi để dân ăn bị chà nè để dân ăn bị chà nè dân chơi tập kết tha viên chơi viên chóc nhom viên mình đôi kênh trên chân chóc bàn thay em sẽ cái đấy túc đọc luôn anh tập nó anh đừng chẳng bán chỉ bệ sa ma sam put cõi pe để dựng đăng thà vía sum rập manu krup khnien chẳng hái bằng bằng cá ở tư chi merin bệ cam mặt than mui sum rập dựng tiếng ọt khnien mình men sum rập nẹt chữ men sum rập nẹt ọt chữ tiếng ọt khnien ao pija ra na tha chia ria thom mom hệ chia riêng anh tây tàu atma anh cung tài cha chia thom mật đà thom mật đà bịa than nè yul thô cứ yul thà thom mà đà ăn miếng nhẹ bao lệ mình ai miếng là nam mui chia viên ca cha bàn lái person ba mình làm việc mình để họ tiếp đi vận tập một tiệt vận tập đi chơi riêng mất chia thị thom mồm hẹp chia thân anh là tay táo atma anh cung tay chư chia thom chư chia thom mà đà nương à nếu bé để khơi thà thom mà đá dương đo sai chom chum nói ưu tiên hoa thả lấy chữ thầm mình tờ rô bê bù viên rưu cơ tờ rô bê thầm mình tờ rô bê bù viên rưu cơ rô bê thầm mình à lâu tờ rô cừu sợ đó rưu cơ tờ rô độc tờ thầm mình cá na dương đăng thao việt thông mà đa hãy scroll bì mù là hay là bỏ viết bê là đầy dương đọc sài bà nhà dương đọc chom bà nhà hiểu lắm viết cắt bằng thói ca kết bà đê bà đá cắt bằng thói chùm nữa bà đê bà đâu phải để dân chọc bùa dân tờ rô độc tờ thầm mấy như được từ tờ rô phải đại trầm nền khang phụ viên cập bè nhìn ông chui sao đi mà tờ rô phải bùa năng à năng này năng này anh đang dân rô chấm cái này phân tẻ ba tờ rô phải bùa hai phải năng mơ oh vị chia sẻ bọc gọt năng oh gọt thế mình nay chia bàn tề tâm nạc ca tròn nâng cứ chỉ chụm nội mũi để dựng trâu bồn vì bố cao bị gọt nâng với ổn miên nạp và cài chương gọt để dựng đăng hỏi bố chụm nơi yên gọt kháng nâng dựng đăng ấy miên tới bồn thật bần nâng ấy ưu tiên hoa tha dựng thua ca tức sạp ta cầm tích đại mũi rốt bốc tàu cao phân nếch bỏ dựng chư ba gọt bàn nhìn nhóm tàu rô bệt phân nếch như rước tàu rô bệt phân hãy đọc bếp bếp mơ tớ tha cùng tích đại những việc ban cắt và xây khẳng khăn nóng nóng bay cho vì thế sao miên tế muối cứ vô cao phân nâng chẳng bao mình chẳng tới vì ai chó lõng từ mặt hàng tiền ưu tiên hỏi chẳng á ná chứ bà lo hẳn chẳng á còn khơn chứ bà lo hẳn chẳng á tại dân rẽ xa vì tục tiết rưu cơ ai bếp vô chẳng cứ cao xâm rách chất tập bỏ dương nơi bếp nâng dân đăng chứ bà thà trâu thường mệnh tại bây giờ mình bốm nếu bên nâng để đăng thay việc trao khôi chẳng mình prom dân tục với tim một phố rồi lùi ót khôi từ đó mà kháng thì nâng anh để dân mình tự score cả bịch dân bị để thay chư chỉ thom mặt đá nó nhân vô mình bên sầm rập và thôi chuôn nè cứ sầm rập tiếng ót nè sầm rập tiếng ót nè nhân vô mà nè clan cầm bông tạ đa cả lưng sẹp tạ từ lên tức sầm một nữa tớ lên tức sầm mốt xếp ta mình biên miên nè nè mới để nè xây dựng phơi bò nhôm đó nè ngay nâng nâng ấp đai cất ta chư để ấy sắp ta tức sầm mốt nó vừa bị cuội mà lột mùi máu một bùn còn lằng lớp thẹn mà bên cậy máu nên bạn ở linh mà chưa có nó bạn ở mới cầm rạc bàn ta mà khang lơ nâng tay mà khang cào nâng lên cầm rạc bàn là hồn nhưng mà tiền này tiền đấy nâng ở tiền này chẳng hạn ban chỉ bảo ông sầm đai thả đường chư nâng chỉ thò mặt đá thế mình đăng thằng ngày na với mọi đòn lên hơi xịt đây slap chẳng đây chia xa thiệt là nè sầm rạp sạt lục thằng
bà riêng đi dây pi cái đây slap á mình men sầm rạp tận này cầm bông chư ấy dương nữa từng ốc nia mang men đặt tầm nia đấy tích thật mà đặt tầm nia chưa dương mà slap từng ốc nia nữa dương mà ẩn đặt quạt à lâu dương mà ẩn đặt quạt anh chơi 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 tôi với những stack từng mặt slap muôn quạt đắng này họ rước cổ men riêng ai mui để dương được man mình đỏ hơn mưa mới và man ngày muốn buồn lục hồng đa miền đông tận đắng ấy nè nè gặp lại không ai đâu ừ, ừ. Đầm buôn này đang này hay mơ mơ slap bên trăm bạch sợ trâu mau bị nai ngay cứ con trai không tiền này nè, rất co slap mà plate này ngay hay dân vị cha nam mới dịch đây slap bẹp nâng môn đường slap tao vừa top vừa về tận niềm mạch nè, rất co slap anh chẳng mình men chỉ ca phần tô ấy thế bên kia là có xong chùa rùm mà là nè tục lộ hồng đà phong à, buôn slap cốn chọp tô vì vậy mình là nè sợ bái chương là nè tên mà nụ nè đại thơ ở dương sao ấy chứ cầm rõ miên nè đại thơ ở quạt sao cho mình bán nè nhìn nhồm ở lâu dương mơ nè cầm lái dương mơ nè cầm lái dương sao cho bán mình ấy con đàn nè cầm lái mình nghe sao đời sao nè thơ ở quạt sao cho bán thế tục rồi bỏ quạt nó bị cỏi khăn miên nè đằng bên mình dương mơ đôi chỉ quạt sợ bái nè chẳng con tôi mơ chỉ vượt quạt nó bị cỏi chứ khá là bạ chương dương đọc đòn bàn tay này chỉ mục độ bo chỉ chip độ bo quát để quát chạm bách tử tế thôi chẳng chúng ta một thôi dân sao cho từ bên luôn nè đây một buôn comment này dân ban cha này dễ tha chân kiêng tè nè ná plư tè nè nằng chân kiêng tè nè ná plư tè nè nằng nằng chẳng từ chỗ này dân từng ở khnề nằng mình men dân mình đăng ngay bị đường cao bị đường chắc bị đường chứ bị đường slap con ta ta pe để dân đăng chẳng hay nữa ta dân cua cầm nọ đăng vàng mạch nữa cầm nọ đăng vàng mạch nữa chẳng ban để dây bị đường chao với nhá bởi dân tiệp thiệp sát hay nâng mình đâu á nhìn ông khơi sát chao đấy sát con bởi chao tràn rương mình đâu chao chao tràn rương chiềng ưu tiên hò sát tăng ta bị đào màu về miền cù khnề về ở đây bộ phun khnề về về đại mờ ngày khai đấy mày nè về mình đại mờ ngày khai thì ngày na về ban khnề tôi côn màu rosi miền ban ấy về mình đại mờ tôi về mình đại khơi những cái này ruột tập thầm mà đa bảo về những cái này ta mình được tôi thua ở về slap đấy mền ọt kha cái đôi to cái đôi tùm rây cái đôi say cái đôi vì ở đại miền trường rai sẽ thế khi nào viên năng vì ở đại miền trường rai thế viêm đại tàu ru à cha nam một đinh bà lia ca với thế mền ở đó mền ở nâng à trường rai bom phốt mền thay khai với vô khi nào khó cứ mình nước tàu sập lạp vì vì ở cả lại nơi đây xa ta mình đâu thế mền ở tăng bị đào mỏ tụ bay sạt với xả hao giang na cái đôi kha để tha cai to để tha cai với si sạt khi nào viên mình oai si mình ót thì ở tây đau về si tây tôi không năng thả si mình chạy ót thì bị pru về si tại mũi chấm à viêm đại tròn bên tròn bán đại chạy lột luôn là bịa thả lột luôn bên là mình nơi sát si được là clean ót nâu không nay lột luôn này mềm lắm nè nâu không pe để về clean tại vì ở miền lột luôn này chân bịa thả lột luôn cứ mình nô chân ba mình nô miền chung mũi tiết thả mình nô phải mình nô lột luôn cả mình nô phải mình nó sẽ bê tàu đó nâng à trong ban là quay mà dáng biết biên kê sầm lạp kê đôi cầm chung ốn nó bông cầm bông từ trong sầm lạp kê sầm lạp anh bình bị phục lộn á anh nó mà nước nó ruộng chẳng bàn tham gia phía xa cho môi mật phẹ ngày môn David đó cậu tha tam bớt rương sưu đọc sài xong với chồng đăng là nạc lắng hào cầm chung ấn hình tram đăng một đạo của tục cho môi khá nha đó ôi sạp đầy môi mẹ thật nạc lắng chiếc đăng ấy mẹ nè ê tha bảo vay nếu khai là buộc khai ấy bao sinh sống đó là cho nên anh phần tay mà nâu bị ẩn chăng vì vô sẽ vô một àng vô pull vô sẽ nà vô sẽ vô máu áng ẩm nát ca pia ẩm nát cho nó bó luôn thấy bằng có phía phây phá ở đó nè đó thì chứ bọn phây dương kê là chứ bọn mơ nè mà ngay muốn được đạm mà crop tí đấy vô ai đó chứ bọn crop bó cơ đây kháng chơi nâng ai đó hay mơ mà nâng chẳng mà gặp bông để dây tờ đường chào nữa
Manu chào từng ấy khá nhìn nhóm chào. Chào chào đấy. Nâng ngày chào ấy tiệt. Còn còn ta từ rô cả lái nâu nâng có mơ đây mình ấy. Lái nâng mình chè, cả lái nâng mình cho. Hồng xuôi mình chè, cho tôi chẳng đánh tận nẹm. Nên nâng ấy tiệt. Ấy tiệt chào ấy tiệt. Vô sắp mình sâu là o phật láng mà cắt tiệt à, bên là lấy kia cho xong, ấy có cái cắt của tôi lấy chén nè lấy về, về lên sâu à chừng rai mình chừng rai, về tôi chia của tôi lấy cho, cho tràn rương ấy cho ấy tiết, nhìn nhầm, rong à, đang à, sát với cầm tôi là ngon này, về làm sao đang rương tập bên đang này, bên tai mình bên là bạch cạch co tràn đối, mình đâu thì mình đâu tràn à. Vì phục lúc này mình bị nếch đời xa sát đấy nha. Đời xa sát đời chan ở đây cứ bị nếch đời xa. Mà nụ nâng ai hay luôn. Chừng kinh mơ mà nẹ luôn. Ba mà rồi cho nam phong dưới bị bỏ cuốt bởi trên khá trong ôi đăng thả khuôn anh chỉ nẹ khá lăng nâng đôi. Đôi mà nẹ anh mà chạc bị phục lúc là hột chẳng á. Nhưng mơ. Là thông anh quý bị chà nam mơ tao. Sao mà lộ ngôn mê nó mong lộ ngôn mê. Rồi xì cái đây sốc ớt khơi mà chỉ vứt mà rùa nó rùa ớt khơi. Bọn co tay sẽ đầy tốt đó nẹ đó. Đó nẹ đó tì. Ê lâu vươn mô thơm ở tê xin nè. Để thơm à chân để dây thằng ngày này. Xem rạp ba sẽ càng nẹ biên chùm ngư phong thà. Sẽ cái đầy tốt. Đòi xa ca chư thật cạt ní. Cứ chỉ xa thì là nẹ tục. Nẹ chưa cổ hò. Chia lục sòng. À thơm à nẹ tì. Sẽ tê kích ọt rùi đối. Nè xem à nè. Nâng à chẳng ai bàn chuyện nhận nhôm để miền trường ngư khá năng chẳng ai lột thừa mất ai sô thừa mất ai về vì chia từ trường ngư năng tham về ăn miền bị thì chẳng này chẳng bàn tham ăn một chuột nhận nhôm năng tham á châu chất mau để dây ai sẽ đáp chiến mau sô ai sẽ đáp ruột tham đăng thá pe tham á sô ai sẽ đáp nhận nhôm sẽ đáp vô thì men ọt à lỡ tham á sô mà bảo cho mới nhận nhôm vô tham ấy chứ chẳng chẳng sẽ đáp á hay hay vô tham ấy chứ bạn đồ bà la tao về tiền đi xe vô lấy ôi vô có một cái bật tư xe vô lấy bà thầy giang bà chạy tiền về chạy xe vô lấy ọt vô lấy phần bên thai ở nhận nhôm chụp thuơ cam bị thi nâng tới chọn thuơ cả thuơ thức bằng khẳng thai đôi ca sốt nhận nhôm bất chìa ọt vô lấy hay nhận nhôm vô tờ rô xả mây bộ bụt bình thường ta bộ bụt tờ pro mà nó nâng vọng tờ sốt rước có tầng dễ ai sẽ đạp ưu tiê hoa bêl bêh kì ri miên non đông miên ở dụ lôc ạp biệt bỏ ông ai ở nón dụ bỏ sốt mối tư xâm đáy nhỏ ai sẽ đạp mên tư sốt ai sẽ đạp cứ tư xâm đáy nhỏ ai sẽ đạp dây pi ạ sốc dây pi vê tình yê dây pi bạc đề cô lê xỉ nha dây pi phép mình tiên nây rụp riêng cài nè sọc cực tầng o trong bình chóp nếu bê lên sầm đai nhầm pi sấy đại biểu miên sẽ đã sầm khăn khá nó không riêng cay đâu bao dương nữa nè nên bạch bạch một phần lắm bạch tục chân ti bằng phật tử áp biệt đâu bao kỳ miên nó có sát sáu bao từ phần đại dương ấy lử dương mình vô áp tận đây đang vô một bọ sai ở bàn chợ bà tê sẽ tầm miên nhẹ chứ dương vô kỳ miên nó tu sâu đời sẽ đạp tầm món khải lô chia đôi cá đáy đại bệ hạ non vô kri men non nâng tư sầm đại nhau ấy kri men non nâng sập dương xua thật ta kri men non chia đôi xa ấy nhưng theo sắc xa cả lại nâng ở chưa bát tiệt hả kri men non chia đôi xa kri men non yul đo từ yul của sâu nâng à yul nó sẽ cái đây đại à non sầm đại nâng lô miên sẽ cái đây sập bài chết đo nó chăn từ riêng kẹ nó không rụp riêng cài nè lục yul nâng à lục yul hay kri men non nâng giang nè khá nhiều nhóm thọp đăng ấy nó không nây nó á nây dây cục giang tầng o sẽ để mình sẽ ra sầm khăn rồi còn mình bên không nâng bỏ ông nây dây tầng o hay nây dây phía xa sẽ đập khnề bàn nây dây phía xa sẽ đập khnề bàn nây dây bị rô tha rô nâng bị miên tràn nâng rùm nâng bị miên tô tràn chạm của rô cô sau từ rô cô rô không tự chi rô không phê rô không thâm minh rô không phổ biến rô không tham rô không ấy tham biên ấy chư nâng rụp nâng viên miên mau xâm rạp chư chẳng đoàn chẳng tới lúc với ọ hạ
lâu chặt mũi đã hạt là tôi chặt thành mấy cái anh mình đôi kê mấy cái chân no anh mấy cái trâu chư tưởng không ai chân no ấy chân nó đó là lục khơi thà ô ruột nâng ruột nâng về cà pi bạch trái hay trâu chư bị hại chân đấy lục đọt nâng dịch đây ở lại nâng tới ấy chư tới mình chư anh ấy thấy nhé về chư ta ruột nâng chân tới chặt nâng về lên đã sủng pi từ lời riêng cài chân ban đẹp khác kịch thôi bị tới đọt về chặt ngọc bên tên nó ai chìa đời sao ấy đời xa chất nâng lên đã sầm pít từ lời riêng cài rộng nâng ai xung hợp đời xa anh chẳng hay đó là dương dương đăng đai thà nè cao sầm mây bộ bút nó có cái sầm đánh thua nâng đáy cửa đi mà nón chia bàn cái số thua nâng thà mặt mấy nè nâu bê nâng cứ sầm đánh chia phía xa mũi đáy kì dồn phía xa mũi đáy kì dồn á mặt mên số chia lẹ cả nạ mình dồn hay thua nâng ai từ thua ai mà nâng nâng chia bàn nè ưu tiên hoa tha bệnh chẳng nếu bệnh đã bệnh chất tật xa ai ca bị phía từ nẹ chùm ngư nà muối bệnh chăm bạch trâu tế bào phía xa để nẹ chùm ngư dùl mẹ nế ưu tiên hoa tha dương tự bệnh dương biên bà nhà hạp lâu chất dương tự bệnh dương chất chế ong lê dương chăm bạch trâu cán interpreter dương trâu cán nẹ bỏ bài mình chăng đồng bây ở dùl tha bệnh chong ở dương thử ấy nè bệnh có chong đăng thả rương dương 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 định mình lụ mạch khá dương biên bà nhà ấy khá dương trâu tế ôi bò rà miên tớ bết dùl bì dương dương dùl bì bết tớ bết cho tớ xa ai ôi bì thi xa thật thôi dàng ná đầm bây ở dương release thôi dàng ná ở dương ai định luộc thôi ở dương dàng bà dàng mấy kì bà bà hạt bàn kì ôi sầm rạ chân chân cho cứ trâu tế bà bà nực nông phía xa mũi đài dùl nâu bê đề nhiệt nhóm sẽ đạp ở quay mũi mình dùl rô ca sẽ đạp nâng mình ai chui nhiệt nhóm bàn tì chẳng á nhiệt nhóm nâng chẳng hay đời xa nhôm miên ở biệt bảy trăm cây hay tham mình trong ở nhôm cùi dù và còn để thả chỉ thầm cả thả muối xem rạp chỉ chìm nuôi smart ở đây là bao nhôm để miên chìm người đang thả chư pleo cái cứ chăm bách trâu tụt tụt squat thả việc bất chi chư tụt tụt squat là đang thả việc chư chẳng men vận tải cùng ao vận tải chìm người pleo chết đời tham mấy cọ nhôm mình đôi kê hay đây chỉ nhóm đang bị chư trên cho bởi dân priệp thiệp chẳng tập priệp thiệp chỉ môi đang nẹt đặt tay cứ căn tệt phơi ở dân on on chặt hay cái na on chặt chừng người dân mình thu về việc căn tệt bằng tham tụng nguồn căn tệt tham tụng nguồn miền nẹt đặt tay trả ơn này đại miền chừng người ai thật khăng chiêng dân từ tiệt nè chẳng pleasure chặt đang sầm khăn đang nhận nhóm miền lục mà ông đâu phù miền lục miền cancer suốt á ai đọc về chẳng tới lục tụng lễ ai trao từng oh lúc có bắt đầu bị cha rồi nè thua chậm ra bị pha sơn nè tớ lúc tam bớt lúc triêm sầm rạp sập ấy lúc triêm khuôn sầm rạp sập mỏng đọc về lúc bị cha rồi nè tớ chặt tớ về ngọc tớ ngọc tớ ngọc tớ về relax nên thưa ơi bị miên cầm lăng miên là rong ta clean chẳng hạn ở trên chơi ta chăn chơi ta chậm ra thua yu tớ mau chơi thom mà đa với tớ về nứt mỏng tiết oh mày rộng năng bạn ông na chặt nhảy nhom ông na chặt cùng thưa ơi chặt năng về tớ chơi à vuốt mũi sầm rạp phơi ở riêng cài dương nâng căn để thuần làng nét đai mình tổ tu scroll ca bứt á chân ban chơi là tha thối nó biến bị giòi tha biến bị giòi nè và sân bờ dương che vô một cái ở trơn được nông chỉ vứt tờ bờ dương với chỉ vị thế xa mũi cứ chỉ pet chất tờ xa mũi cứ chỉ vị thế xa chỉ ở sọt mũi sầm rạp chỉ ba rục chất tờ bờ dương nâng ảnh nâng à đôi chân chết và rang mũi nơi Canada có thưa ca mà chỉ vứt bỏ quát hãy đọc về con thái còn miền lôi chán còn cứ thạc quát nâng đa lên trung bình bị phục lục hay sao chứ các bà kháng từ đó bết bết phải thật cancer khu các bà hay cái bà thà dặn dũ ban tập bày khai đây cái bà chẳng á vấn đề cái bà đại thà bà lúc chơi release khuôn ấy chơi thuốc khuôn ấy ở sập bái chơi thuốc khuôn ấy còn mọi cả tục bị prua chùm ngư nắng hôm ở xuống đê ở lúc ai rút dũ ban chiền nắng bết bà chẳng á vấn đề có tự tu dũ ọt bàn nè anh đi anh chỉ rốt lâu chật mùi tiệt đó có tự tu dũ ọt bàn có mình thuốc tám có đăng tải anh ngọp hơi chụp chụp kê mất phép có lên tệ tuồng bất tu rồi sắp bất vật tục nơi ta không có tục phua trò mặt bàn mên mắt bàn là tất cả đói có sẵn lạp được nếu cứ chỉ cả đã tùm ngôn từ lời khuôn ánh bố rốt mân tổ tu xóa cá bật nâng à everything come just let it be ở vầy vầy cả là cứ bố rốt tổ tu thả ở viên chân chắc bần tay dương con tệ lạp đô vì thi xa kết đâm bấy tổ tu nơi là tập hòa thầm mây tệ bần năng chân bình năng cho tham mình bình to tì tì bờ sông ở bàn thua chi ở rong rồi bỏ nhôm nè
chư nâng phong có đôi chỉ nè ọt chư nâng tục bê về lê khla xâm rạp sạp thô rư có bì chà rà nà thô xâm rạp chỉ vượt bò dương bùa bánh hà bò chỉ vượt bò dương mình mên tê bánh hà riêng cài tê bánh hà plâu chất có chứa bánh hà chùm bò một phọt đài.